kehidupan dari lahé geutanyoe hingga ka dewasa, bahkan na nyang ka tuha, bandum geutanyoe udeb di ateueh nikmat Allah. Lheueh neubri nikmat udeb, neubri nikmat neufasilitasi kehidupan geutanyoe oleh Allah Subhanahu wa Taala. Oleh karenanya, Ingat, ingat, ingat. Iya buah karu. Dak bantuan pun. Bandum kehidupan geutanyoe dalam donya nyoe adalah bandum kana dalam program atau sistem nyang neupeugét di azali, catatan dalam ilmu Allah Subhanahu wa Taala. Ban bandum nyan pasti akan terjadi sesuai ketentuan daripada Allah. Maka di ateueh nyan bandum wajéb bersyukur geutanyoe di ateueh nikmat dan rahmat tersebut, agar terhindar geutanyoe kepada golongan orang yang ingkar terhadap nikmat Allah Subhanahu wa Taala. Seulaweuet saleuem geutanyoe haturkan, geutanyoe hidangkan, pula geutanyoe alamatkan dalam leumong baginda, baginda Rasulullah, di mana kelahiran beliau yang begitu mengeluarkan air mata ketika mengenang akan kelahiran yang mulia, lahé beliau di ateueh rhueng donya nyoe, status beliau sibagoe aneuk yatim. 2 thon leubeh kureueng umu beliau, beurubah lom status menjadi yatim piatu. Inilah hari-hari di mana geutanyoe mengenang akan kelahiran aneuk yatim piatu yang mulia, lagi dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Oleh karenanya, setiap memperingati uroe lahé baginda Nabi geutanyoe nyang mulia, sunnah tapeuseunang até aneuk-aneuk yatim, tasantuni, tasayangi, tagaséh kepada aneuk-aneuk yatim, agar seunang até nyang po uroe nyang teungoh geutanyoe rayakan, Habibina wa Syafi'ina wa Dhukhrina wa Maulana Muhammad, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad Rasulillah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabe dan geumaté bak Allah, kiranya rahmat dan sejahtera Allah limpahkan kepada Nabi geutanyoe nyang mulia, keluarga dan para sahabat beliau sekalian, juga kepada ulama-ulama mutaqaddimin mutaakhirin, ulama-ulama yang muktabar, ulama akhir zaman yang mantong Allah sisakan. Ini artinya Allah mantong cinta dan sayang kepada geutanyoe, khususnya ureuëng Aceh, di mana cukup le ulama ka neupanggil kembali oleh Allah. Tapi dumnan nampak dengan jelas bahwa Allah mantong sayang kepada geutanyoe. Dikarenakan Allah mantong sayang kepada geutanyoe, maka Allah sisakan alim ulama. Seandainya hana lé sayang Allah keu ureuëng Aceh, maka hana lé geupeusisa oleh Allah. Sebagaimana Rasulullah neupeugah, "Innallaha la yaqbidul ilma intiza'an yantazi'uhu minal ibad." Di mana di penghujung daripada umu donya nyoe, secara berangsur Allah akan mengambil kembali ilmunya. Para sahabat bertanya, "Bagaimana cara Allah mengambil kembali ilmunya?" Mencabut daripada dada seorang hamba. Apakah seperti geutanyoe tabeuet bak kayée? Kon, kata Rasulullah. "Walakin yaqbidul ilma biqabdil ulama." Akan tetapi, cara Allah mengurangi atau mengambil kembali ilmunya dengan cara biqabdil ulama, mengurangi jumlah para alim ulama. Nyoe geutanyoe mantong wajéb bersyukur kepada-Nya di ateueh para alim ulama nyoe mantong neusisakan. Karena apabila troh lagée peue nyang disampaikan oleh Rasulullah, "Hatta idza lam yubqa aliman," sehingga tiadalah tersisa alim ulama. "Ittakhadzan nasu ru'usan juhala." Inoe keuh barô apah-apah geutanyoe manusia. Hana lé teumpat geutanyoe teumanyong nyang meunyangkot peukara tauhid, fiqah, dan sebagainya, meunyangkot keupada ilmu peungeutahuan agama. Hana lé alim ulama, maka bak watée nyan akan ta-usông, tapiléh sibagoe, peue kheun, keuputusan huköm atau tahkok huköm bak saboh-saboh peukara, yaitu keupada orang-orang jahil nyang nantinya akan menduduki keupada keupala peunguasa atau, peue kheun, keuputusan akhé geutanyoe akan tacok bak babah ureuëng jahé. Fatwa-fatwanya jangankan untuk didengarkan orang lain, yang dirinya sendiri berada dalam kesesatan yang nyata. Demikian kata Rasulullah. Maka bersyukurlah di ateueh nyan bandum, sayangilah para alim ulama. Sebagaimana geutanyoe cinta kepada Rasulullah, maka cintai pula alim ulama. Apabila rasa cinta kepada alim ulama sudah mulai pudar, ini tandanya geutanyoe ka mulai pudar pula cinta kepada Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takzim penghormatan kepada yang mulia, juga sama-sama geutanyoe muliakan, kepada Walid selaku pimpinan dayah yang mulia Darussa'adah Cabang Lutuk, dan mulia droeneuh gurée-gurée ulôn tuan sebagai pengajar atau gurée-gurée yang mengajar bak dayah yang mulia nyoe. Juga penghormatan, takzim kemuliaan kepada Teungku Imum gampông geutanyoe atau gampông sekitar nyang ka trok keunoe. Juga takzim kepada Bapak Geuchik yang mulia, banmandum perangkat nyang na dalam desa geutanyoe, baik tuha beuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat, tuha tuho, tuha item lé uroe, tuha nyang na manfaat dan hana manfaat, mandum keubahagiaan takzim. Nyang droeneuh nyan mandum na peureulée cit lam gampông, walaupun hana that tapakék, tapi ngon peuleueh kaka jeuet. Ngon na droeneuh meuri le kaka bacut. Na meuri seumak gampông bacut. Pih hana peue-peue, seiring berjalannya waktu, maka akan geupeumeugleh lé Tuhan, ya. Geubri nyang hana-hana peureulée. Pun demikian, jangan ada saling menyalahkan dalam gampông geutanyoe, meunyoe memang nyang geutanyoe inginkan adalah pemersatu atau sistem kekompakan, persatuan dan kesatuan masyarakat gampông geutanyoe nyang mulia. Juga takzim kemuliaan kepada umi-umi, ayah yang berhadir. Ini kasat dari rumoh untuk dia dengar dakwah. Ka trok keunoe baru mukadimah geutanyoe ka deungoe siblah. Ya. Cuman kiban tapeugah karena bak dayah. Meunyoe bak meunasah, meunyoe lôn dakwah, Asai ka poh 10 mantong kasidah. Lôn ék laju lôn kheun bak kasidah, eunteuk meulagu droeneuh lé dakwah, dan lôn beulah badan. Nyan meunyoe bak gampông kan? Meunyoe nyoe bak dayah, han tajeuet, ramé ureueng nyang hana leupah buet droe. Ha, keu saba-saba lah. Ya, namun meunoe, deuh bahasa geutanyoe ureueng Aceh. Siat ka abéh dakwah. Di teungku dakwah, watèe geudakwah ka 2 jeuem, 2 jeuem baca doa. Nyoe ka hana teudong seutèl. Cuma peureulèe neupahami, lôn tuan dakwah hana ngieng jeuem na, ngieng jeuem na. Tapi nyang 2 jeuem seuleusai nyan hana. Gohlom na. Nyan teuk meunyoe droeneuh memang han ék lé deungoe, nyoe memang, kana SMS di woe, ka jinoe. Ha, hana peue-peue bèk nyan pakon keu lôn. Seubui lôn nyoe ka trok watèe lôn peugah haba, karena nyoe kondisi pih kureueng sehat. Ha, uroe sigoe minggu nyang ka lheueh. Ha, keucilakaan ipupok lôn lé aneuk miet, jipapok di warong gob lé. Ha, jadi nyoe keadaan teungoh kureueng sehat. Buklam di Ulèe Karéng Banda Aceh. Seuleusai acara inan, woe langsung pajoh sarapan beungoh di Beureunuen, dari Beureunuen langsung keunoe. Beungoh-beungoh istirahat inan di Masjid Turu, bèk salah, Tamiang. Ya, inan istirahat. Mantong leumoh. Artinya gohlom jeuet lé peugah haba, mantong sakét, meusak, rusok sakét. Ya, jadi hana trép-trép tapeugah haba malam nyoe, saya kali peugah nasihat bacut. Cuma nyang peureulèe lôn peugah di awal, apresiasi atau acungan jempol kepada pemuda-pemuda, khususnya Gampông Lutong. Ini apresiasi yang luar biasa. Lôn rasa tanpa ada kekompakan antara ketua pemuda dan pemudanya, ya, walaupun di dayah kita kan banyak santri, tapi tanpa persatuan dengan gampông nyoe hana akan terwujud nyang lagèe nyoe, cukup luar biasa. Salut, lôn tuan mengangkat salut kepada para pemuda, ureueng tuha umumnya, bantu masyarakat. Artinya, geutanyoe mantong na keukompakan dalam tapeugöt syiar agama Allah Subhanahu wa Taala lewat perayaan Hari Besar Islam. Salah satunya tapeurayeuk uroe lahé Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, lôn tuan kalon kompak. Hai, gampông gob kompak, tapi sang nyoe leubeh kompak nyoe. Brat kompak, entah man walai wak khanduri kompak nyan dah. Dah biasa geutanyoe Aceh meunan, that khanduri nyan kompak. Hana woe-woe, laén beuet kok meunan. Maleuh nyoe, tidak leuh acara, tidak leuh na kompak. Ya, tameulakèe kompak, tameulakèe beuleubeh kompak lom acara kan, nyan harapan geutanyoe. Agar na hasil, seolah-olah kan membuahkan hasil daripada kerja keras yang telah kita jalani nyoe. Artinya, tambah lom kokoh pendirian para pemuda-pemuda di bidang agama. Ya, khususnya bak watèe dia beuet, hadiri majelis ilmu, salat berjamaah, gotong royong, kan macam lah. Artinya, hana lé bijak. Nyoe terus, kita ikat kekompakan nyoe sampai meurumpok ngon maulid yang akan datang, insya Allah. Nyoe geutanyoe uroe nyoe mantong jeuet tapeugah maulid, ya kan? Artinya kita masih bersyukur kepada Allah. Jadi, hana tanyoe ukeue nyoe peue mantong jeuet tapeugah maulid atau hana, hana. Hai peue lé tapeugah, tapeugah kan peue lé tapeugah, mana canggung. Kan dari bunoe kalau mengapa di luar kan tahu meunan. Peue na laén ngon gamba? Ilôn jijalok lôn bunoe. Na haba lam kawan inong, inong. Geupeugah lé ureueng inong, ureueng inong peugah. Lôn deungoe. Bak gamba geuputéh, geupeugah inong ijo. Kata maklum kan? Lôn kap-kap igoe nyoe, kira jumpa. Mi, nyan, bak gamba nyan neulicin putéh, hana beudak siang malam nyan. Lagèe droeneuh cit. Cuman kan, ibeudak siang malam, nyang malam neuboh bak muka. Nyang malam neuboh bak muka. Nyang uroe neuboh bak aki. Seubab meunyoe nyang uroe neuboh bak muka, jiteupeue lé gob. Nyan neuboh beudak siang malam tu. Jadi, meunyoe neuboh nyang siang bak aki, hai bak aki, bèk neuboh beudak cit. Hai nyoe, hai dara-dara thôn tinggi uroe nyoe kan putéh muka itam lagi tu. Jadi, biar boh nyang siang malam. Hai wajar, ya kan, perintah, tapi ya, bak muka dah putéh, bak aki itam. Meunyoe nyan cit permanen, ujong aki itam. Bukan boh lom. Bukan tabloe langsung cèt, putéh keudroe. Tapi itu bukan persoalan, gitu. Nah, na meudaleh nyan. Cuman meunyoe neuteupeue latar belakang, lôn tuan nyoe di Geumpang nyoe teumasok langganan nyoe. Langganan tiep-tiep thôn Maulid, lôn tuan na tamong Geumpang. Pucôk u Mamplam, keuneuk, meunyoe di Mané nyoe pernah lôn tuan peugah haba 2008 dah, bèk salah, di Meunasah. Tapi hana lôn teupat di Meunasah nyan, lé mantong, lé kai bari ié. Mantong, mantong Meunasah nyan? Mantong. Hai, wéh, kenapa hana didengar? Sebenarnya ini kita tahun-tahun meumasalah thôn-thôn tanyoe nyoe. Meunyoe hana galak teurimong Meunasah, geucok pulang Meunasah lé Allah. Hana galak teurimong dayah, dayah geucok pulang. Kiban cara geucok pulang? Teungoh bunoe mantong beudôh, teurimong Meunasah, hana jih. Ka geugrak ulèe. Lagèe nyoe hati-hati nyoe, bala beutubi-tubi nyang akan geutanyoe hadapi ukeue nyoe. Maka intinya, uroe nyoe bersyukur ilèe geutanyoe mantong jeuet tapeugah Maulid, ke depannya belum tentu. Ha? Ini dengan ajang corona nyoe, Pak, meunyoe na Pak Polisi, Pak Camat nyoe, preh lôn kabai dah, beda akan menyinggung corona, hana kan? Deungoe ilèe Pak. Nyoe han bèk corona nyoe beutôi lôn, han bèk. Na lom, na lom, ukeue nyoe na lom nyoe. Nyoe preh that, karena dikecek-cek kaphé, preh that. Untuk mulai buleuen sa nyan, ka mulai parah lom, ukeue lom parah lom. Ilôn khawatir, takot-takot nyoe ukeue nyoe jadi teumpat Maulid nyoe. Ka keuh Maulid lagèe seujarah GAM jameun. GAM jameun, watèe prang jameun, masa GAM. Uroe nyoe cit tanyong bak lé nyoe, mi tanyong muda-muda nyoe jameun. Watèe muda-muda ayah.